ICAT, ICAT bedekni. Wngkha, o advertisement policy tabuk phano khlaijakya hwnkhe, bwskangni salo chini choba taibo kotor khe chwng khlainai. Chwng tini kok rwo, tini Tripura hasteni joto Tiprasa media ni Korbuk Press Club, Ambassa Press Club, Hejamara Press Club, Jiania Press Club, Jampuijala Press Club, abo hai jotono tini oro phaijak. Tamni bagwi hinkhe chini Tiprasa rokni media rokni bisingo chwng chini dophano, chini thinangni, chini chwrairokno, chini society no kwrak khainani bagwi chwng tini oro phaikha. Chwng o nukhung hukung khibiwi chwng samung tangwi tongo, kintu hai phano kisu kisu borok rok sao 200 taka rang bai no sapung kwrwi tongmano. O kokrok sajakmani abo belai khe chaya, amo hai je sanai rok ang ma sao. Chwng kebono tola tikhlaini bagwi bo chwng samung tangya, chwng society ka bahai khe kaham wngno chwng a lama o chwng samung tango. Tamoni hwnkhe chini koimung tongnai, chini ADC, TTAADC ni bwkhaktwi chini koimung tongnai. Bwskangni salo chini manthai, chini Tiprasa media rokni manthai, advertisement policy swnamjaknani wngthung. Tiprasa media house rokno borokni nangmani life insurance rwnani wngthung, pension rwnani wngthung. Tripura hasteo chini Tiprasa rokni bagwi Khumulwng amchaio, Khumulwng amchaio chini kotor khe kaisa press club wngnani wngthung. Ah jagao Tiprasa simiya, joto Tiprasa wansa ebong Tipra hani hai joto borok rok phaiwi o press club o phaiwi press conference khlai mannai jak. Sudu abo simiya, TTAADC haphango jesa haphang phano phaithung, jesa party phano montri wngthung, e press club o phaiwi borokni press briefing khainani abo hai jaga, abo hai jaga swnamnani wngthung chwng, abo hai chini sanmung. Tini kisu kisu borok rok sao, chwng bumung khunani thangya, chwng oro rajnitik bokrita rwnani phaiya. Chini manthai, chwngno kok rwmano se rwdi. Chwng alada manthai extra se sanya ko, extra chwng kunu sanya. Rajya sarkar ni ICT doptor ni phasingtwi kwbangma manthai manwi tongo, rwjagwi tongo. Phiyaba chini bai nio chwng buma matai hai khe khlaijagwi tongo. Borokni oro khe to manwi tongo. Chwng tamoni bagwi tini Tiprasa media kwtal khe Khumulwng Press Club, Tiprasani Press Club hwnwi chwng tamni ma khulok. Tini sanai muchungo chwng je puila puila khaiphuru rogo Agartala o press, Agartala o jephuru media rokni rally khaiphuru borokni khe so so line. Chwng khai khangra yasing hai se khoroksa line bacha khe tai khoroksa video ma khaio. Borokni khe burung burung line line. Chwng khe alisa se pungya, abo hai khe khai phaikha. A jaga o bo chwng bonchito. Chwng oro khe taisa bai yokno, taisa bai khlai manno. Chini ADC haphango chini borok ba chwngno taisa bai maya nangno hwnmale, tabole chwngno khe buma bupha phatai hai khe se khai tongo. Chini bisingo se abo. Chwng aboni bagwi sana naio. 3 mas ni bisingo ya, 3 mas bisingo kok rwkha. Do maya chwng buchikha. 3 bochor laina nai tongo, tabuk bo khlaiya ko. Aboni bagwi dakti dakti khe khlainani wngthung. Hai tongo phiya chini manthai rokno tabukno, tabuk bo jai khe naijak ya haphangni bisingtwi. Hwnkhe tamo wngnai chwng jodi chini ICI ni bwkhaktwi jodi chwng chubachu maya, chubachu maya hwnkhe chwng bwskango bai khe cholenai. Kwbangma borok tongo Tripura hasteo. Chwng puila start khai phujo, puila chengmani somoio aswk Tiprasa media hater gona. Phiya tabuk kwbangma media line o phaipaikha. So, chwng muchungo dakti dakti no chini o manthai rokno chini health insurance hindi, chini advertisement hindi, joto je chini je manthai tongmani no chwng mayani bagwi chwng tini oro ICA haba nok gandaro chwng protest ma khaikha. Chini tai paithak ang aswk sai khwnanai, chini manthaino jodi gosijakya ba chini manthaino jodi manaijakya ba chono jodi jai khaijakya hwnkhe chini choba chwng chalogwi thanai. Hambai.